Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, моаршал душка, мехкахой. ХьадоагӀача шера, 2025-ча шера, нажгамсхой бетта 4-ча, 5-ча деношка «Шабажа зама», «Ледниковый период» яха бера кино хьахьокхаргда вай Назране йолча «Киностар» яхача кинотеатре. Цун да вай орденгах ахаш боабаь, цар цӀокаш тӀа дувхаш елаш ва. Юхадекъа деза. Раьза вий хьо? Хьамсара новкъостий, дукхача наха дехар дар бахьан долаш оаха юхахьокха лаьрхӀад «Кунг-фу боарча», «Кунг-фу панда» яхаш дола бера кино, нажгамсхой бетта 6-ча дийнахьа денз дӀадоладенна. Со цӀавенав, хьехархо. Ер кхы хьа цӀа дац, е со а вац хьа хьехархо. Иштта цунца цхьана вай хьокхаргда «Шабажа зама» яха бера кино. Из шаккха а бера кино хьажа аьттув ба вай Назране йолча «Матрица» яхача кинотеатре, Алиф-Молле Назране йолча «Киностар» яхача кинотеатре, Магасе йолча «Россия» яхача кинотеатре. Хьажал дукха дахаш, билеташ оаха дохкац шоана. Билеташ цу кинотеатрашка дӀа а дахе, оаш цигара хьаэцаргда оаш. Цул совгӀа цар интернет оагӀош кхолла аьттув хургба шун уж билеташ эца а, вӀаштӀехьадаха а. Аьттув хилба шун, хьадийлаш, хьа ца доагӀаш ма Ӏелаш. Вай мотт мел хоза ба а гургда вайна, вай мотт мел бӀаьхий ба а гургда вайна. ГӀоза хьожалда шо.